Horsani horono khungnwi nogo sikok habwi rangchakni manwi khwnwi tei cash rang khogwi twlangkha kisasuk sikokrokni bodol. Patimung Churaibari thanani Uttor Phulbari gram 4 nong ward amchaio. Patimungo kwrwngjak khoroksa sikokno arrest khlaikha police. Paithago salbani remand sanwi bono hangkor dorbar nogo tisanai hwnwi sakha Churaibari thanani SI Molsom Halam. Churai thana amchaio salbrumno sikok dakait hapmani patimungno twi jwngjalo kwlaijak tongkosong lukurok. Abo haikheno naimwthang bahini naikolmung tongmani yagulo phano sikok mangkhor akarwi manwi khokjagwi tongmani koktwma kasui phaio. Tamoni hinkhe hasteni sikla hodarok belai kheno phebungni manwi khwnwi bai gwdaljak tongmani bagwi. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha srangsal horo puila Piyush Dasni nokni doga swbaiwi sikok habwi 50,000 cash rang tei rangchakni manwi khwnwi khogwi twlangmani koktwma. Aboni yagulo Bimal Dasni nok kantini tailam swbaiwi kaisa bwrwi rangchakni manwi khwnwi tei 12,000 cash rang khogwi twlangmani jorao khorang khwnawi nokphang thumani sichawi nugwi mankha a sikokrokno. Aroni bising khoroksa sikokno siniwi narwkkha nokphang Bimal Das. Abo hai patimungni koktwma mankheno sangrong sal phungo patimung thaio thangwi sogwikha Churaibari thanani police. Patimungno twi chaitugwi naitukmani yagulo patimungo kwrwngjak khoroksa borokno Bwkrabarini arrest khlai tubukha police. Mung Atabur Rahman, tongthai Churaibari 3 nong ward amchaio. Aboni yagulo Atabur Rahmanni Bwkrabario naitugwi mankha dagger tei sabol. আমরা খবর পাই উত্তর ফুলবাড়ির দুটি বাড়িতে চুরি হয়েছে। এর সাথে সাথে আমরা এই উত্তর বাড়ির আতাউর রহমানের নামে সন্দেহ, তার বাড়িতে সার্চ করি। সার্চ করার পরে তিনটি জিনিস উদ্ধার করে, একটি শাবল আর কাটার মেশিন একটা আর গোসালি একটা, তার বাড়িতে উদ্ধার করে এবং এই তার জিনিসটি, এই গোসালিটি আর জিনিসটি তার বাড়িতে উদ্ধার করার পরে আমরা সন্দেহ করি আগে এই 17 নম্বর কেস ছিল, এই কেসের মধ্যে যুক্ত আছে বলে আমরা তাকে অ্যারেস্ট করে আনি। আজকে তারে কোর্টে ফরওয়ার্ড করা হইব এবং কোর্টে ফরওয়ার্ড করার পরে আমরা রিমান্ড দেওয়া হইব 5 দিনের। 2টা, 2:30টা থেকে 2:40-র ভিতরে হঠাৎ করে আমার বৌদিয়ে চিক দিয়া উঠছে, উঠার পরে মায়ে চিৎকার দিয়া উঠছে, উঠার পরে আমি বাড়িছি, বাড়ি দরজা খুলিয়া দেখি যে মা বাইরেছি, বাড়ি ওখানে এখন মানুষ দাঁড়াইল আছিল, ওদিকে বাইরে গেছে গিয়া। আর এরপরে লাইট জ্বালাই, লাইট জ্বালানোর পরে দেখা যায় দেখি গিয়া সব কিছু ছিতরাইল। তারপরে দেখা যায় ওখানে তান টেকা 15,000 জমাই আছিল তাই, এই টেকাটাইনও নাই। এরপরে গিয়া আমরা রাত্রে, মধ্য রাত্রে অনো পাহারা দিছি। সকালে দেখি এদিকে আমার দোকানগুলোর দিকে হানা দিছে, এরপরে এদিকে সব কিছু ওই ধরো এলটপ লাগাইছে। পুলিশে খবর দিছি, পুলিশ আইছে, ভিজিট করছে, তারা সব কিছু লিখে উঠে নিছে, আর কিছু নাই, নাই। 15,000 টাকা নিছে। শুধু টাকা? কত হাজার? 15,000। Abo hai khe Churaibari thana amchaio sikok dakait hapmani patimungo kwrwngjak khoroktham borokno arrest khlaikha police. Paithago salbani remand sanwi borokno hangkor dorbar nogo tisakha police. Abo hai kheno borokni gang no romnani bagwi kok swngwi nugwi tongo Churaibari thanani police. Bureau Report, Chini Khorang.